Shaltamramai wate famani be tuilamjak mandai blok ni Gasiaparate baldum kami nokhogya kare kubun kuchuk thayo thangnani nakha kaini kamini kaini chiba nukhungni borokrok. Apni nok da. Ani no. Tam pumting ba kisa basta. Wasoro koso tomai kya haina lan pain kiri kya. Kai ko umoro tam tong mani. Ore kuisama. Reno. Keboni kosokhan oganti keboni nokotor keboni ba tuilomoi yogoi thangba kya pukrini a nukjaglia kheto panthorni mai keboni ba kwagai thangka nokni dewal haponi be khakti nyangmani suba sokhlaijangmani sanmukti saka amchani tongko sanglukuro takono mo kami kheta kami hinjaka Gasiapara. Mandai Gasiapara ni ari village kopjago. Ari village na. Tini phainu khema to nok rok joton tuilomjak nini buda khopjaka. Ani bonok tai parani jot prai jotoni si pukri a kotor kotor ganang. Tabugu iko WhatsApp besarok bo ganang. Into itong bayu kosong na nai tong bachu dom lai ko lai tong lai. Nga wati to usani sminu wajak mia rokole boma hai mia horokole borla tong lai kenrok. Kai kicha onkono tini te babari ta khumi sing bar ka oba e wai tong khan kai te bosin ko bayana. Kai ni nogo tija hapka. Nogo hapka tau buni nog rok semana re kai ingkoi matong su. Kai norok tini to sapong wati wajak te bo tori man norok tabok tamanai hapang thano ba nok no kuno jaga septi ke jonya ni ba nok samugr na ro. Abang sini chairman no ba sini ari di sini chairman no sahar mani kaisa wati sari se khaina ni akona ni rok nei saharo. Tabok tiri kongo kangma waksarok khajak wakrok khajak obono pairokla tamona tilomi khajak. Borok dol khai nolai akolai septi jaga nolai matong. Kusuk jaga Tabu nong kami khoro busing nok oba hai tilomjak. Prai jotono sini para kaisa hayor ayam takani sini thama porjonto. Boni bising khoro busing rong ni bu mungman sala. Mantu songa doklo sini no. Bor 3-4 paribar. Paribar. Borok boi ko thaching ICDS ko ba ICDS sudu lomoi tongkha aro sunghore tong borok bo phun khaye aro da Mandai nishimi molini kok thom chini khorang